Konyak Heritage Village inauguration time pongchise, etu karne ekdam bhal banaise. Inauguration time tu hoile 5 April 2025 Saturday din te hobo. Etu karne kunuba manu khan moi ke subscribe na kurina thakisile, aro etu kinaka inauguration aro kinaka enjoy kuribo, etu khan dikhibole sabole mon thakise koile, etu channel ke subscribe kurina rakhibi de koina etu janai dise. Ekdam sundur, ekdam beautiful banai na ase. Aro etu bi bridge ase, ekdam bhal banai na ase, sabole mon thakise koile Saturday din te 5 April te ahibi de koina etu janai dise. Aro etu ke hoile Kaipong koi, aro nichu nichu la kotha para bi kina koi etu koi dibi, comments kuri dibi. Aro etu tu hoile eki Konyak hoile bi toh alag alag constituency hisab te eneka banai etu Kaipong toh. Aro etu bi Kaipong banabole karne taikhan kam kuri ase. Aro etu bridge bi bishi lamba ase, ekdam bhal para banai na ase. Aro etu tu hoile step banabole karne kam kuri ase. Complete hwa nai. Aji kali majot te complete hobo pare. Wow, beautiful Konyak Heritage. 5 April.